Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus, kuv rov qab los qhia txog tus tshuaj nab tom thiab nas tom na. Tus tshuaj qhov mas zoo tshuaj tiag tiag li na. Nab tom ces, nab tom thiab nas tom na, ces nej yuav tib zoo mloog nej thiaj yuav txawj siv tus tshuaj na. Peb hu ua nrhab dev liab, nrhab dev liab. Mob kaus ces xuab coj los ntsaws los nws kuj zoo na. Tiam sis kuv tsis tau ntsaws dua li, tiam sis yog qhwv nab tom thiab nas tom ces twb muaj ntau zoo lawm na. Ces nws txi ib co txiv li thaum ntuj tshiab ces nws hlab mos mos cov ntsis xwb, tiam sis lub caij ntuj tsaug sau laus ces nws txi ib co txiv thiab. Hais tias muaj ib tug dab laug nws tau qhia hais tias tus tshuaj no ces zoo tshuaj nab tom, lawv yeej qhwv ntau los lawm zoo no mas. Ces kuv tus tub nas tom txhais tes, nas tom txhais tes ces nws lub qhov nqaij twb zoo tag lawm muaj plaub tsib rau lub hli ces thaum ntawd nws mam li o ntawm lub qhov nqaij tuaj mus. Ces peb twb mus cuag kws tshuaj, mus tsib tshuaj kim kawg li los lawv hais tias tsib tiag, cov tshuaj tsis tsib ces yuav tsis muaj ib yam tshuaj yuav los kho tau lawm na. Ces yus kuj txhawj heev li thiab. Ces mus tsib los tsis zoo, yim o loj tuaj xwb, txhais tes twb tuav tsis tau dab tsi lawm thiab. Ces kuv thiaj xav hais tias tus tshuaj no yog zoo tshuaj nab tom, nas los kuj nyob av ib yam thiab, es sim mus de los qhwv seb puas zoo no. Ces mus de zoj ib pob ib co los tuav tsuag tsuag ci zoj qhwv nkaus rau, ces tus tub tias kub heev nyob tsis taus, ces txawm hle kiag pov tseg thiab. Cia li ntxuav zoj tas ces tuav zoj ib co txias li los qhwv nkaus txias rau na. Ces tus tub tias cia li hnov txias txias lawm xwb ces cia li nqig zog ntag na. Nqig zog thiab nws cia li qhwv ob tim pob ces cia zoo hlo txhais tes lawm ntag. Tau siv kiag zoo lawm ntag tiag tiag na. Es nej txhua tus es kawm coj mus siv os. Yog kawm ua ntej muaj chaw yoom txog thiab yuav pom tus twg los yuav coj mus pab rau lwm tus. Es tshuaj ces ua li luag tej laus hais, yus tsuj los av tag los yog yus tsis paub ces yus tsis txawj siv li. Ces kuv thiaj muab qhia, sawv daws ho kawm coj mus thiaj, yus thiaj tau siv na. Ces nco ntsoov ua tsaug rau tus tswv uas tsim tej tshuaj, txawm yog nej yuav yog tus ntseeg thiab tsis ntseeg los tej tshuaj no muaj ib tug tswv tsim, peb ua tsaug rau tus tswv ntawd ntseeg hais tias tej tshuaj no yuav kho tau, nws yeej yuav zoo xwb xwb li os. Kuv tsuas hais li xwb. Tus tshuaj nws tuaj hauv tej chaw av noo noo thiab av txias txias xwb, toj siab tej mas thiaj muaj xwb, chaw qis mas tsis muaj na.